Merhaba herkese. Ben Elif. Denimin ve Nurgül'le UX sohbetlerine devam ediyoruz. Bu bölümümüzde özellikle iş bulma hazırlığı ve iş başvuru hazırlığı üzerine konuşacağız. İlk işini arayanlar ve sektöre girmek isteyenler için önemli olduğunu düşündüğümüz noktalara değineceğiz. O zaman konuşmaya başlamadan önce herkes nasıl, haftası nasıl geçti, geçiyor? Benim haftam güzel geçti. Sadece tatil sonrası işe adapte olma sorunu yaşadım biraz ama yine de keyifliydi. Dimin'cim senin nasıl geçti? Selam kızlar, merhaba herkese. Valla aynısı, post vacation sendrom birazcık zorluyor ama olsun, keyifli. O zaman yavaş yavaş size sorularımla başlamak istiyorum. Özellikle ilk defa UX işi arayan biri olarak bu sektörde daha önce iş tecrübesi yaşamamış, mülakat tecrübesi yaşamamış, hatta iş başvurusu yapmamış ama yapmak isteyen biri olarak size ilk soracağım soru. Başvuru için neler gerekli? Ben neler yapmalıyım? Ben şöyle bir cevap verebilirim. Daha önce henüz hiçbir iş başvurusu olmamış, ilk işine başvuracak dediğin için özellikle bence en kritik taraf kendini gösterme, yani görünür olma. Bir yeni mezun için kendini gösterebileceği bir halihazırda deneyim olmadığı için, kendini kanıtlayabileceği bir eski şirketi, bir şirket altyapısı henüz oluşmadığı için en önemli şey kendini nasıl geliştirdiğini ispatlamak. Bunun için de kendini nasıl geliştirdiğini ispatlamak için de en güzel yöntem bizim sektörümüzde portfolyo. Portfolyo aracılığıyla hem süreçlere ne kadar hakimsin, hem teknikleri ne kadar biliyorsun, hem birazcık da UI kısmı da önemli. Hani UI'yı, user interface'i kullandığın elementleri nasıl kullanıyorsun, renk kullanımı vesaire veyahut bunları gösterebileceğin en güzel nokta, yani tasarım anlayışını, tasarıma nasıl yaklaşık gösterebileceğin en güzel nokta portfolyo. Tabii bunun portfolyo dışında da yine bir CV nasıl olmalı, neler eklenmeli, henüz çünkü bir deneyim yok, eğitim olacak, işte sertifikalar, eğitimler, kendini nasıl geliştirdiğin olacak, belki mezuniyet projeleri olacak ilk etapta. Bunları süsleyebileceğim bir CV ve portfolyo bence en temel iki faktör. Gerçekten özellikle ilk başvurunuzsa kullanıcı deneyimi tasarımıyla ilgili tecrübelerinizi, kendinizi ne kadar geliştirdiğinizi başvururken karşı tarafa aktarmakta büyük yarar var. Bunu da nasıl yapabilirsiniz? Özellikle CV boyutunda düşündüğümüzde mesela hiç iş tecrübenizin olmadığını varsayalım. İlk iş başvurunuz ama üniversitede yaptığınız stajları belki vurgulayabilirsiniz. Mesela bir tasarım ofisinde yaptığınız stajda aldığınız bir görev, yaptığınız bir workshop olabilir. Orada katkıda bulunduğunuz herhangi bir tasarım işi olabilir. Bunları ve o katıldığınız süreci çok kısa bir şekilde özet olarak yazabilirsiniz. Belki vurgulamaya çalışabilirsiniz. Aynı zamanda mesela UX ile ilgili kendinizi nasıl geliştirdiniz, aldığınız online eğitimler ya da katıldığınız workshoplar, sertifikalar var mı? Bunları yazabilirsiniz. Daha sonra verebileceğim en güzel tavsiye belki şey olabilir. CV'nin aslında ilanın içeriğini çok dikkatli okumak gerekiyor. Bu bence çok önemli bir şey başvuru yaparken. Çünkü insanlar aslında orada nasıl bir profil beklediklerini genelde çok güzel bir şekilde açıklıyorlar. CV'de de onların ihtiyacı olan insan profilini yaratmaya ve göstermeye çalışırsanız bence daha başarılı olabilirsiniz. Ve bazı şirketlerde de şöyle bir şey oluyor. Mesela ATS sistemi kullanıyorlar. Yani bilgisayar ortamında bir otomatik eleme süreci gerçekleşiyor. Çok fazla mesela başvurunun olduğu büyük şirketleri düşündüğümüzde bunu Evet. birebir yaşadığım için anlatmak istiyorum. Mesela başvuruyorsunuz ilana, bir saat sonra red talebi görüyorsunuz. Hani bir saat içerisinde kim review etti, kim beni eledi. Hani ilk başta anlamakta zorlanmıştım. Daha sonra şirketlerde bu yapının olduğunu öğrendim. Bizde de genelde şöyle oluyor, mesela tasarımcı olduğun için tasarımcı kimliğini hem portfolyonda hem CV'ne yansıtmak istiyorsun. Ama öğrendiğim kadarıyla bu tarz bilgisayarların CV'leri filtrelediği şirketlerde bu tarz CV'ler işe yaramıyormuş ne yazık ki. Yani basit Word ortamında bullet point şeklinde işte buradan mezun oldum, tecrübem bu kadar yıl çalıştım, şu dilleri biliyorum gibi daha kısa ve öz ve Word formatında yazıp başvurmamız gerekiyormuş. Buna da bir dikkat etmekte yarar olabileceğini düşünüyorum. Buna ek olarak da aynı şekilde CV gibi bazı şirketlerde niyet mektubu istiyorlar.
Niyet mektubunda da hani sizden istedikleri şey onlara kendinizi biraz tanıtmak. Yani altyapınız nasıl, neden bu şirkette çalışmanızı, hani neden sizi almalılar aslında kısaca özetleyebilecek olursak onu aslında vurgulayabileceğiniz bir mektup. Bunun da internette çok fazla örneği var. Bakabilirsiniz, best practice'lerine bakabilirsiniz. Gerekirse böyle madde madde tek tek okuyup orada istenileni anlayıp ona göre niyet mektubu hazırlamakta fayda var. Özellikle rekabetin çok olduğu şirketlerde ya da başvurunun çok olduğu şirketlerde yurt dışına başvururken şirket bazında farklı farklı CV'ler ve farklı farklı niyet mektupları hazırladığım dönemler de olmuştu. Bunun da yararını gördüm. Size de tavsiye ederim. Belki şunu eklemekte fayda olabilir CV yine niyet mektubu noktasına. Hani şu anda ilk başvurusunu yapacak olanlar üzerinden bir değerlendirme yapmaya çalıştığımız için söylüyorum. Belki de hani diyeceksiniz ki tamam niyet mektubumu ilana göre hazırlayayım, tamam CV'mi ilana göre hazırlayayım ama henüz gerçekten stajlarım dışında ve okulum dışında henüz çok bir deneyimim yok. Ne yapabilirim? Ve sertifika dedik. Hani bu sertifikaları belki de öne çıkarırken alınacak dersler bu ilandaki terimlerle uyuşabilir. Atıyorum hani bu dersleri online ortam bunlardan zaten bahsedeceğiz ama belki de oradaki sertifikalarınızı aldığınız derslerin ismini, title'ını bu o alanda seçebilirsiniz. Yani örneğin Human Computer Interaction gibi insan bilgisayar etkileşimi veya hani gerçekten basit terimleri en azından bunların derslerini bir şekilde online ortamlarda kaynaklar çok zengin. Birkaç örnek biz de vereceğiz. Buralardan alıp bu dersleri en azından sertifika altında ya da alınan eğitimler altında gösterirlerse belki bunu bir deneyim olarak gösterme şansları olur. Aynı şekilde portfolyo tarafında da genellikle şeyi soruyorlar. Özellikle de başka sektörden geçiş yapacak olanlar ya da ilk işini bulacak olanlar. Benim henüz bir tasarımım yok. Hep bir ekran tasarlamadım. Nasıl portfolyomu hazırlayabilirim? Aslında o da şöyle. İnternette zaten tonla case generator var. Bunlar kullanılabilir. Ama benim verebileceğim ilk öneri devamlı başvurmaya başlamak. İş ilanlarına başvurdukça zaten home taking size evde birkaç gün süre içerisinde yapması gerektiği case'ler verecekler ve bunları yaparken bakacaksınız ki elinizde zaten birkaç case oluşmuş. Bunun haricinde atıyorum başvurulacak firmaya yönelik örneğin bir e-ticaret sitesine başvuruyorsak yani sektöre de daha uyumlu bazı projeler kendi kafalarında yaratıp bunları deneyebilirler. Sırf işte tool'a alışmak için bunları denerken bir bakacaklar case var. Kendilerini bir senaryo içine sokup da bunu uygulamaya çalışırlarsa aslında replika bile olur. Atıyorum Airbnb'nin replikası. Yani örneğin bir e-ticaret sitesi yapacaksınız. Amazon'un replikası, Airbnb'nin replikası. Hani iyi veya kötü kullanıcı deneyimi. Hani tool'a alışayım. Bunları yaparken belki kendi geliştirmek amacıyla daha iyi bir deneyime çevirmeye çabalanabilir belki. Hani bu bir case, baş başına bir case olabilir. Ben işte bunu daha iyi bir şekilde Spotify'ı daha iyi bir hale getirdim. Bu bir case olabilir. Bu tarz case'ler de var. Ya da dediğim gibi internetteki case generator'lar ya da staj ya da başvuru. Bunlar zaten otomatikman yeni projeler getirecektir. Aynı şekilde okuyanlar için belki de hani eğer tasarımla alakalı bir bölüm okuyorlarsa hani yeni zaten dijitale kaymaya başlandı. Belki projeler buna yönelik çalışılabilir mezun eğer öyle bir imkan varsa. Okurken belki part-time küçük çalışmalarla desteklenebilir ama Alternatif çok. alternatif çok. Case yaratmak isteyen aslında gerçekten her yerden yaratabilir. Baştakiler tabii ki konsept olacak. Bu çok doğal. Ama zaten ilk işler alındıktan sonra yavaş yavaş gerçekten live ürünleri, portfolyolarını görmeye başlarlar diye umut ediyorum. Evet, aslında Dilme sen çok güzel bir noktaya değindin. Şu an hani biraz daha böyle hali hazırda biraz tasarıma bulaşmış kişilerin hani oluşturabileceği bir portfolyo ya da deneyimler var gibi konuştuk. Ama bence bu sektörde olmayıp bu sektöre UX'e, UI'ya, işte ürün tasarımına geçmek isteyenler için de bence konuşacağımız çok şey var. Bunları da bence kesinlikle daha detaylı değinmeliyiz. Peki o zaman şunu merak ediyorum. Yani benim hazırlığım tamam ama bir tasarımcı olarak ben nerelerden başvurabilirim? Ben bu şirketleri nerelerden bulabilirim? Benim tecrübelerime göre en çok bilinen platformlardan biri LinkedIn aslında. Orada şirketlerin kendi profilleri oluyor ve profilin içine tıkladığınızda iş ilanlarını görebiliyorsunuz.
Aynı zamanda iş arama, filtreleme, işte seçtiğiniz şehirler, ünvanlarla filtreleme yapıp iş opsiyonlarını görebiliyorsunuz. Aynı zamanda farklı iş arama platformları da var. Mesela Otto gibi. Glassdoor'u da ben çok kullanmıştım aslında işe başvururken. Orada da şirket hakkında çok fazla bilgi sahibi olabileceğiniz bir platformda aslında Glassdoor'da. Orada çalışan insanların yorumlarını görebileceğiniz bir yapıları var. Aynı zamanda maaş beklentisini eğer tahmin ediyorsanız yine aynı şekilde Glassdoor'da bulabilirsiniz. Başka şirketlere atıyorum 3-4 tane şirkete başvurdunuz. Orada bir kıyaslama yapma şansı da veriyor aslında Glassdoor. Ama en çok ben şu zamana kadar LinkedIn'i kullandım. İşe başvururken yaptığım şeylerden en önemlisi de şu. Mesela bir şirketi gördüm, iş ilanını gördüm. İlgimi çekti, başvurmayı planladım. Orada çalışanlar kısmına tıklayıp oradaki tasarım ekibinde kaç tane insan var ya da mesela bizden mezun bir insan var mı ya da tanıdığım ortak arkadaşım var mı vesaire onlara bakıp onlara özelden yazıp sorabilirsiniz. Hani şirketle ilgili sorularınızı onlardan detaylı bilgi alabilirsiniz. Ben LinkedIn'in bu özelliğini de çok seviyorum. Çünkü mesajlaşma kısmından insanlarla çok kolay interaction'a geçebiliyorsunuz. Orada çalışan insanlarla ya da insan kaynaklarıyla iş ilanını paylaşan insanla. O yüzden çok kullanmıştım ama sizin deneyimlerinizi de çok merak ediyorum. Ya aktif olarak Türkiye'de özellikle LinkedIn gerçekten bence hani herhalde öncülük ediyor. Dediğin gibi etkileşim açısından tüm bağlantıları görme özelliğini ben de çok seviyorum ve bunda bence çekinecek bir şey yok. Özellikle hani ilk işini arayanlarda belki hani ilan yoktur, devamlı açık olan bir staj opsiyonları vardır. Hani o yüzden bence ya, bağlantıda olduğun kişilerle devamlı irtibata geçmek güzel bir opsiyon ve bunun LinkedIn üzerinden kullanılmasını ben de çok öneririm. Bence çekinmesi yani illa arkadaş olmaya ya da birebir tanımaya da gerek yok. Gerçekten ortak arkadaş olur, bir şey olur. Tasarım departmanındaki kişiler olur. Birine ulaşıp da soruları sormak bence güzel bir şey. Çünkü hani iş aslında önemli de bir seçim. Tamam. İlk iş de olsa oradaki motivasyon, orada o senin hayatın oluyor ve hani gitmeden senin de bir şeyler öğrenmen ya da göremediğin fırsatları kovalaman bence kıymetli. Bu şekilde kullanmayı ben de öneriyorum ama bir de şu önemli, yine görünürlük demiştik başta. Bence LinkedIn'i de olabildiğine kendimizin görünümünü arttıracak şekilde kullanmalıyız. Ya bunu derken şundan bahsediyorum. Atıyorum portfolyo yaptı, çok güzel. Ama belki de bunları public yani herkesin kolay bir linkle görebileceği platformlara yüklemek ve bu linkleri de LinkedIn'de göstermek çok kıymetli olabilir bir tasarımcı açısından. Yani örneğin ben şu anda Behance ve Dribbble hesabım var. Hani herkese sunmak için yaptığım çalışmaları. Şu anda her ikisini de LinkedIn sayfama gömdüm. Mesela LinkedIn'i bu tarz amaçlarla da kullanıp CV'lerini ve görünürlüklerini güçlendirebilirler başvuru yapacak olanlar diye düşünüyorum. Yine aynı şekilde sertifika bölümü de hani kendi görünürlüklerini arttırmak için kullanabilecek bir ayrı bölüm. Bu arada ben de şunu eklemek istiyorum. Aslında bu platformlar her geçen gün böyle artıyor. O yüzden Google'dan UX iş başvuruları şeklinde aramalar yapmaya da aslında devam etmeliyiz. Çünkü mesela şu an bahsettiğimiz platformların yanında işte Nurgül Otta'dan bahsetti. O benim yenilerde keşfettiğim bir site oldu. Çok güzel de bir arayüzü var. Şeyi de çok geniş. Hani başvurabileceğiniz ilan sayısı da çok fazla. O yüzden hani iş ararken hem bu klasik platformlara bakıp işte LinkedIn, Glassdoor, bilindik platformlara bakıp bir yandan da yenileri için Google'da arama yapmamız gerekiyor. Ayrıca bu eskiden yoktu ama sanırım son birkaç senedir var, emin değilim. Mesela Dribble'ın da iş arama bölümü açıldı diyeyim herhalde. Orada böyle hem freelance iş bulabileceğiniz hem de tam zamanlı iş bulabileceğiniz ilanlar görebilirsiniz. O yüzden bu konuda aktif aramaya hem iş ararken hem de iş arayacağınız yerleri de aramaya aslında devam etmeniz gerekiyor. Bu arada muhtemelen araştırmalarımız bununla da sınırlı kalmıyor. Ben size şunu sormak istiyorum. E, Kimler kullanıcı deneyimi tasarımcısı arar? Hangi şirketler? Özellikle ilk iş başvurusunda bulunmak isteyen insanlar için bence çok faydalı bir soru. Çünkü ben ilk başvuru yapacağım zaman şirketlerin hepsi bana hani evet okuduğum bölümden dolayı yaptığım stajlardan dolayı biraz biliyordum işte hani hangi tip şirketler var ama yine de çok böyle bir o iş ilanı paylaşan şirket yığınının içerisinde böyle biraz kendimi kaybolmuş hissetmiştim. Hani hangi şirkette şimdi evet kullanıcı deneyimi tasarımcı diyor ama hani ne yapacağım orada bu şirketin ürününe vesaire.
Kullanıcı deneyimi sadece dijital ürünlerle sınırlı kalmıyor aynı zamanda. Fiziksel ürünlerin satıldığı, üretildiği şirketler de mesela kullanıcı deneyimi tasarımcısı arayabiliyor. O yüzden benim tavsiyem mesela LinkedIn dedik. LinkedIn'e girdikten sonra orada şirketlerin kendi web siteleri oluyor. Daha sonra kendilerini tanıttıkları özet bilgiler içeriyor. Mesela işte hangi alanda bir şirket, finansal hizmetler şirketi mi, ticaret şirketi mi, teknoloji şirketi mi vesaire. Oradaki bilgileri okuyup sitelerini ziyaret etmekte ve ürünlerine bakmakta bence fayda var. Özellikle son zamanlarda çok fazla hem startuplar, yazılım şirketleri, işte mobil uygulama geliştirme şirketlerinin ihtiyaçları çok oldu. Medya eğlence şirketleri, sağlık, sosyal hizmetler şirketleri de var. Bunlar da yine kullanıcı deneyimi tasarımcısına ihtiyaç oluyorlar. İşe başvurduğumuzda belli bir sayıda özellikle Türkiye'de ve benim yaşadığım şehirde belli başlı şirketler kullanıcı deneyimi tasarımcısının ne olduğuna ve nasıl beraber çalışmaları gerektiği bilincine sahiptiler. Ama şimdi daha çok arttığını görüyorum. Daha çok ihtiyacın olduğu anlaşıldı. O yüzden daha fazla opsiyonunuz olduğunu düşünüyorum. Gerçekten de günümüzde neredeyse her sektöre dokunuyor artık kullanıcı deneyimi ve artık şirketler gerçekten de kullanıcı deneyim tasarımcısını nasıl kullanacağını, nasıl birlikte çalışacağını çok daha bence iyi yönetiyor diyebilirim. Yani artık hem bizim kıymetimiz biliniyor hem de yaptığımız iş bizi motive ediyor. Bence gitgide daha da güzel bir noktaya geliyor. Bence burada önemli nokta gerçekten bir iş mülakatına girmeden önce Nurgül dediği gibi artık her yerde ama hani hem size de daha öncesinde bir deneyiminiz olmadıysa da hem size bir ışık tutması açısından hem de gerçekten mülakatta kendini iyi gösterebilme amacıyla bence aynı zamanda şirketin birazcık misyonunu, hani değerlerini, hangi ürünlere ya da hizmetler üzerine çalıştığını araştırarak mülakata hazırlık yapmak bence de çok kıymetli. Özellikle bizim işimizi değerlendirdiğimizde hangi platformlarda aktif olduğuna da bakmak faydalı olabilir. Mobil application tasarımıyla bir web tasarımı yapmak, hatta o web'i responsive yapmak belki. Yani mobilde de çalışacak, tablette de çalışacak, desktop'ta çalışacak bir hale getirmek bizler için önemli ve genelde şirketler bunlara dair bilgileri, UX terimlerine dair bilgileri soruyorlar. İlk işte olmasa da özellikle üçüncü mülakatlarda hangi platformda çalışacağımız hem bizleri hem de şirketin bizi alma sırasındaki kriterlerini şekillendiriyor diyebilirim. Hatta belki ilk mülakat sırasında bu olmayacaktır ama ilerleyen daha sonraki tecrübelendikçe girdiğimiz diğer mülakatlarda şirketin organizasyonel yapısına dair fikirler edinmek mülakat öncesi hem bizim kendimizi parlatmamıza yardımcı olur hem de şirkete olan ilgimizi, alakamızı gösterir. Yani organizasyon yapıdan kastında hani ne tarz sistemler, agile bir metod mu uyguluyorlar? İçindeki yapıda B2B, B2C, business to customer, business to business tarzı, ne tarz yapılara sahipler? Bu tarz noktaları öğrenmek şirkete dair gerçekten hem bizim geçmiş tecrübelerimizi parlatmada yardımcı olur hem de gerçekten bir bilgimiz var mı o tarz yapılara dair? Hem bizim açımızdan faydalı olur hem de şirket açısından bizi daha iyi tanımak konusunda faydalı olur diye düşünüyorum. Bence çok güzel bir noktaya değindin. Yani biz mesela hep diyoruz ya işte insan kaynakları, işte sizi şirkete alacak, işte karar verecek olan insanlar size sorular soracak. İşte araştırma yapmanız gerekiyor, hazırlanmanız gerekiyor. Ama sizin de şunu unutmamanız gerekiyor. Sizin de soru sorma hakkınız var. Ve aynı zamanda onların da kendilerini anlattıkları bir bölüm oluyor. Özellikle ilk mülakatta. İşte biz şöyle bir şirketiz, böyle bir yapıya sahibiz vesaire. Orayı çok dikkatli dinlemekte fayda var. İş bulmak, bir yerde çalışmak çok çok önemli. Gününüzün neredeyse 1/3'ini oraya adayacağınız bir yeri seçeceksiniz. O yüzden oradaki şirket kültüründe kullanıcı deneyimi ve tasarımın yeri nedir? Organizasyon yapısı nasıl olmalıdır? Özellikle ilk şirketinizde bununla ilgili makaleler okumanızda fayda olacağını düşünüyorum. Bir değerlendirme yapabilmeniz için. Yani hani mesela hangi rolleri olur? Tasarımcı kimlerle çalışır? Kimlerle işbirliğinde bulunur? İşte bir şirkette hangi altyapıların olması gerekiyor? Hangi tool'ların kullanılması gerekiyor? Hani bunları biz de anlatmaya çalışacağız ilerleyen podcastlerimizde. Ama siz de araştırırsanız iş ilanına başvurmadan önce yani insan kaynakları şirketi hakkında bilgi verdiğinde siz de dikkatlice dinleyebilir, kıyaslama yapabilirsiniz. Aynı zamanda mülakat sonunda siz de sorular sorabilirsiniz. Bu arada sizleri dinlerken aklıma bir soru daha geldi. Özellikle teknik kısımla ilgili
mülakata hazırlık aşaması. Teknik olarak ben nelere hazırlıklı olmalıyım, nelerle karşılaşabilirim, kendimi teknik olarak nasıl donatabilirim? Biz gerçekten bir mülakat süreciyle alakalı, mülakat sırasındaki sorularla alakalı ayrı bir bölüm çekelim. Burada daha çok teknik tarafa değiniriz tabii ki ama bence hazırlık aşaması, yani bir mülakata girmeden önce mutlaka ve mutlaka UX'in temel kavramlarına hakim olmakta fayda var. Bunları olabildiğince UX'i bildiğini, kendini bu konuda geliştirdiğini mülakat sırasında kanıtlamak gibi bir fırsatın var çünkü ve bunu en iyi şekilde değerlendirmek lazım. Bunun için de gerçekten hani UX tasarımla ilgili temel kavramlar nelerdir? Yaklaşımları aslında nelerdir? Bazı belli başlı kuralları vardır. Onlar ne der? Kullanıcı araştırması mesela, kullanıcı senaryoları, wireframe oluşturmak, prototipleme, bunun gibi belli başlı UX kavramları var ve bunları bildiğine dair mülakat sırasında olabildiğince ışık tutmak yani bence çok kıymetli. Bu yüzden hem bunlara aşina olmak hem de bunları olabildiğince mülakat sırasında kullanmak çok kıymetli. Bence birkaç özellikle ilk defa başvuracaklar için hani bu temel kavramları tam anlamıyla anlamak, bazı prensiplerini öğrenmek için birkaç kaynak önerebiliriz belki. Belki çoğunuz da biliyordur. Medium'da çok güzel makaleler var. Bu organizasyonel yapıları, tasarım süreçlerini anlatan, fikir sahibi olabileceğiniz. Aynı zamanda Nielsen Norman grubun web sitesinde zaten çok detaylı tasarımla ilgili bilgilere ulaşabilirsiniz. Başka UX Collective, Smashing Magazine, UX Pod, farklı UX konferansları ve etkinlikleri oluyor mesela. Oradaki konuşmaları, farklı podcastleri de, videoları da dinleyebilirsiniz. Aslında Dilimin de söylediği gibi çok sınırsız bir kaynak var internette. Bunları zaman ayırıp mülakattan önce bakmak, hatta gerekirse küçük notlar almak, özellikle ilk iş başvuru sürecinizde çok fayda var diye düşünüyorum. Çünkü karşı tarafa gerçekten de bir şeyleri bildiğinizi, yani takıma adapte olabileceğinizi, şirketin kültürüne hızlı ayak uydurabileceği izlenimi vermiş olacaksınız bu şekilde. Ben de bu dediklerinize ek olarak büyük firmalardaki tasarımcıları da LinkedIn üzerinden de aktif biçimde bu kaynakları takip edebiliriz. Özellikle ilk defa işe başlayacaksanız bir araştırma yapmak önemli, fikir sahibi olmak önemli. Biz de daha detaylı konuşmamız gereken noktaları da fark ettik. İlerleyen podcast serimizde de mülakat aşamalarını tek tek inceleyeceğimiz, üzerine daha fazla deneyim ve tecrübelerimizi aktarmaya çalışacağımız sohbetlerimiz de olacak. Şimdiden planlamaya başladık. O yüzden bizi takipte kalın diyorum. Heyecanla bekliyoruz. Heyecanla bekliyorum.